Sallu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Danar Jimipek, NRP 0421 040031. Di sini saya akan menjelaskan hasil dari tugas EAS yang memiliki soal sebagai berikut. Terdapat dua konveyor yang bekerja, yaitu konveyor box dan konveyor produk. Jika input start di-on-kan, maka konveyor box akan berjalan dan berhenti ketika SB atau sensor box mendeteksi adanya box. Begitu konveyor box berhenti, maka konveyor produk akan jalan dan SP atau sensor produk akan mendeteksi produk yang melewatinya. Jika sudah 10 produk yang berada di dalam box, konveyor produk akan berhenti dan konveyor box akan berjalan lagi. Jika terdapat box yang beratnya melebihi 50 kg, maka semua sistem akan berhenti. Saat tombol on ditekan, maka konveyor box akan berjalan. Setelah konveyor box berjalan, sensor box akan mendeteksi adanya box. Saat sensor box sudah mendeteksi, maka konveyor box akan berhenti dan konveyor produk akan berjalan. Konveyor produk berjalan menjalankan produk agar masuk ke dalam box. Lalu sensor produk akan menghitung sampai dengan 10. Di sini angkanya menurun. Setelah 10, konveyor produk akan berhenti dan konveyor box akan menyala kembali. Jika konveyor box mendeteksi berat di atas 50 kg seperti ini, maka seluruh sistem akan berhenti. Di sini beratnya 62,5 kg. Di sini saya buat 4000 sebagai 50 kg. Lalu untuk mematikan seluruh rangkaian, kita bisa menekan tombol off-nya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.